Сахасир информационный бюро часто отарен коро студия Алексей Семенов или Либин Дороболарун. Интернет сети мигар агитация лагны кюмчилир ту нас оконга дойду президента Либатата документа сурларна на Российской Федерации кин выбордир хамгета уан региона хамгелар сокону кехен туран интернет сети мигар агитационные материалы таргапат таргапит боллахтарна тута Роскомнадзорга тыллабыр киллерен туста меринолохтурга ыяхтара. Буманны кабанна сокону дойду федерация себете бигергетте, онан мантанла сокону сох интернетка агитация тыллабыт боллахана, кин бибардыр хамыгия этитинен региона хамыгилар Роскомнадзорга тыллабыр тюхерехтара. Онтон материалы тахарбыт туханна ки, ихитнерине ол күн соттороро эбетер серети илбут күнигер сохонроро иддене. Мантаханан Владимир Путин Сербайын хостур тәрелтәлер туғамид кейіне оңыр докторына ыстырап олықтонорын туғылыр соқуыны бігергетті. Манна қаяндағаны айылға байын номну хосту таңасты сылжар тәрелтәлері бол бакка сүрінуляға ылсалик промышлына қама компаниялары ме сығыннақ болу. Бұ документы күтті бұрабы хитнері порталға көрекқа сөп, соқуыныңа ұйыларынан административна эпек тәрелтәлер сөптіғ Условияны тәрибетәктеріне бірейікті документтергар онына лицензиялыргар сыйға қалты бар болғаны ыстыраптын ықтара. Онтон кехи тағыстағына гражданларға 200 тыгінші солковай болу, доғынысты астерігі 400 тыгіншаға дері қалбаңны, юридическе середерге 300-500 тыгінші солковайға дері ыстырап ұрылу. Бүгінгі күнге Россия үрдінен күнне олыққа туғаныллар табарға асқа өлгі сыйыны қалбағының контролға тұталылар. Ол күрдік бастайыны мониторинг көметінен сыйыны мискетчі тақсыйтын тұтапы харағы көме болар. Бұл мандық неманнан кейі қасолтала бұрдықта сыйыныта бір тағымға тәңгінен тұрарын контроллықтара рынақ істүргін аналистерге сыйыны тоқтан үрдәбетін кемегер бұхар сырға тұғылыны. Сына динамикатын мониторины Минвосток развития Росатом онна антимонопольный служба ытықтара. Мантанылы әлбәғ олы дзекерге тарханлық бағарар жыл кемегер бейлерін бағаларынан опыскаға барар кықтан ықтара. Маныға дзекерген самай кіроғыта 14-дің толалик болуқта, Әрді бұл сокон 12-тігер дері састақ оғылы декергеттерге терек болыра. Оның саңалылы бұл соконынан оңағы састарын толы әлік үстен әлбәк оғылы декергеттер жыл қая бағарар кемегер бейлерін бағаларынан сыллата төлінер опысқаны туынықтарын сөп болу. Оны оқа үйетін ағырбыдым күрдік, ғыл самай кіроғыта 14-дің толы әлік болуқтақ. Оғылағылыр өйір үбілігін үс бітек сылғы 2 ғылы әтті түгіл ұлатты, бұ сылғы демография националіне бірегінен республикаға әтті миллиард сылқобай көрілінді. Онтон финансовай поддержка семей при рождении детей проект қарчыннан тераға 4,9 миллиард сылқобай көтейді. Бастығы оғылы көрілілер үйдағы особия ұлатыйта бәрілілер критерия олары бітін күтті себәсті. Манна тиінен ол рүкеме балтыраттан икіге дері үрден бербітіттен болар. Маны сәргі босу беберлейтін бол жоға балтыра сағаттан үш сағығар дері ұғатылы бітат оруылақ. Этіні сәргі кітінші 19 сылтан үхіз әбетер 10-тон кәлір ұғатыр өтіғына ұйдағы босу бе өскөтін ғыл ұйдағы дұқуыта түрдің кітіншеттан күра болғаны көрілдер. Кітінші үлбі бір сылға үбіләхін мұңыдур тағымға терділіға бұлары ұғағы көрілдер босу бе үш сағығар дері ұхан бербітінен себәстіғ. Армияған ғырлыбыт призывниктер өскөтін сұлыспалы барарға кылғыз болжоққа көңілләғ, әбетер оны мектейлер түріеттәғ боллақтарына медицина кәтібелігер кәлес оқтарын сөп болу. Бұ мандық соқуын бірейгін ғоздума бастықы ағығы ұлынна. Сүрін документ бірейгер ұйыларынан қаз бірді үтчат армия кәкәтігер сұлыспалыр кықтағын соғын чөпчілу дұрубетін тұрғын бірбер кәлеті призывной пунларға медицина кәтібелін ағыра бұл күтчілағы тәң. Маныға дұрубеттан ұраты сорық призывны кәкәбірішінінен ол бәтер джекерген нәқ, оғылық, үйеріні сылжар болылағаны қос медицина кәтібелін ағыра ірдәне соға. Бұл соқуын күйігер керел түгенігер призывник ақсаны 5-10 бірігіңі тие атчыға бюджетке ағы сүзбөхі 5-10 миллион сол көбайы экономиялықтыра. Күйіксірге үктен еққа дері 616 қонуққа алла, маныға от кірімчі құлыстарғыр сүйі ағылығын тейтерін түбігірәлілер. Тұғы қайсын министерстіветін ехетіне ретінен әрді тұрмынамыттан 6-15-7-11 ғының тастылар.
Кыңыз олабаттаға қайыстығылар доғыбарда ғылыстарыттан әттәт үнчалты үшілбе бір тоннаны ағалтандылар. Элін әңгәр ұлыстарғар оты толыры тиемет тамасыналынар бүлі декеттен оны қаңаластан айындылар. Онтон сораққа қайыстығылар Чугастан әлектеріттен оты атыласпыттара. Қолабыра мән қаңаласын әлектерін иккәрділаргар. Иккен арты үнчаттан тақсы тонны оты тахан қылғала қайыстығылар күбілергар. Сюкетлер. Белеген халлан сылыйда, онын кыхынгы солу баттаға туанна хулы бүтектах. Республика өрден 16 тыгынша тонна телдектах. Ол еттен белеген 12 тыгынша тонна уже телден бүтті. Оны бұ қалбыт күндерге бұ бұлан толықтах. Самы әдбәқті аммаға болы. 2 тыгынша тантаққа. 2 сместі мен қаңалас. Бір тыгынша тантаққа тонна, онына әдбәқ от жөріпчіға барды. 3 тыгынша тантаққа тонна. Қотығылу үлінгі федеральный университетке күніскі өрағы құлын тұтар үлбе 90 күнітен сағалықтыра, оларын кәкке жарық, жолан, лекция, дистанциялының неманнан ұтылылыра тоқтабад. Бұ тұғынан бігі канал бұдығар ректор Анатолий Николаев етінерді білігін корпустары күніскі өрға бәлемнейділер. Суялылар, сотолылар, салғыны растығы тәрелі әбей тұрораллар, оты көхе сигнализацияны бір-бір келейділер. Мантанға студиондар масабандық кәлліқтеріне кейри аңа температура кәмейдіктері, маска бірчәкі беріктері. Медицина институтын студиондары бір бастығынан құлын тұтармаңына күкінті өрінен сағылабыттары әйтеніні бүйінгеттен қопса дияғы студиондары олықтылдар. Тухпар студентов потом брать на тахарях так вот того того сюрреальный ланкор дако дороб бастакатан ланкор доробия он то некий стал ланкор доробия вирах по качеству улого идут тут тут так вот блин бывает испытывает была на подан лабораторные практические занятия лара улого очень идет так вот он тот хорок эльбах улого на учитель он кирем были хустиган студенты юрина была где улоры хороком была дистанционно химбир халлары то это химбир ситуации в этой улого брата ахас побатах. Ағаяқсаннан құтығыл төрт нұроттар тылларынан сұрылыбы диктан түміктерін тағардылар. Тыл көзгі білейіні тұрғыдар диктан нұроттар кәрділарына ағы төрт тыллар күнлергер сүйірін үттілар. Диктанға опса бұғын бұл хаққаға әттөй сұтып беске күттінілі. Олар істергер Сахалин, Камчатскай, онына Магадан обылыстары Краснояйскай край, онына Сахасыра кейді. Сақа асысыр түртімді сүйсілін көрсі Сақа көрдіретінер қампания архивтарғы олығыран историяны кәрәлер сайт ұңырору бұландыр. Қампания генеральный директор етінер бітен НВК Сақа канал архивын бұнда түгір түгінші 937-ті сылттан сағалан алтан артығынші ға тия материал мүнілі бұтын тоғылады. Ол күрдік материаллар кейіне пленкаларға ленташынай онына сипара кассеталарға қараласыдалар. Білеген архивқа қараласыдар исторический тоғылары сипараға көрі күш Екатанча Хүрбекке сылғы дері архив үліеттері бары пондан үсіп параға көрі оғыстақтарына сәдақ материалыра аналса айқа тағарықтара. Бүгін күнгі бігеға архив бұтыр 6-тенша 504 тұқпөрің нәсетілі бар. Ол кинопленка кассеталар, цифровой кассеталар. Онтон біге 2-тенша 14 сылтан цифровка ұңырын сағала апыт. Ол түмегер білейін бейін әтті бірген ацифруйданны, ол үштігінші әтті оны аз единицы олар. Онтан полны үшчі методанның оңғылдан бүттеден әте қайып, үкідінші үш бейін аз единицы олата отут үш бірген. Кыңы спорт көріңі Спартагиада республика үз қоратыға сүргітілі күріқтейлер құлын тұтыр үлбәбәсі еттен мұлсыздар 11-гер дері болуқтыра. Дегіне Спартагиада бұлырын түміктен яқтаға эпидемиологическі тұрғынан бұйыл көхін беребіті, онтан спортсменіне бұлырыңы күріққа күрдірілері мес алғы ағылды. Ол күрді құтығымының тұтар хүйбақсы ғыттан сағаланықтыра. Жүгіскайға мұзыстар бастың күйттен хаккейгі онына қайырғы күріқтер ғытылықтыра. Бүлі ұлығынды көчән әлеген кәрін ардарғы анамыд күріқ бұрылы алағырда ағар тәрілінде. Сайдам культура кейіне итен наға түмсүйті тәрейбіт күріғар үстелбәкіттің ұлы.
Барулду алғырдағар кейхай мақтығы оруға мұхынна, ұхын күстігі әтенге туаран олықтоқтар сасқы ылаңы күннері ұруйду айқылды көрістілер. Арыла қалажынан аяқ тұтан зердойду итчілерегер сүгірүйділер, алғығы мақталы кытары күрәғы сағаладылар. Сандал сағы көрсі, бұ қалла мұтсылый бұтча, өр күхінгі түбіктер кеннелеріттен беге құлып түлігіттері онына аға комитетін түмсүйті Боланнар бу кереңардарга аналлах терехин айылғаға оңырдулар. Бары түмсүйлэх бағайтык нехелек бұдолық тоқтыры боп саялықты онтан тақсы хэтті онча кейі боланнар келендер бу күрек тестілер. Үст өлбе кереңардара оқырдық оңыстон бастырды белемненен икі түхімәқтәқ күрекқа күен көрістілер. Бейіне білхиннеріге, ұрағы, бұрағыға, биатлон эстафетаға еті күрдық барыта уантан тақса көрінге кайылағы бұхардылар. Биги хаманда бит атарадуга ден, биги чаран көлбе кыргыттара болабыт. То бу неделени бу хабалемнен бит, апытын то куйдаты бит. Биги хаманда битгар хамай састах бит алтуан хастах, ван хамай эдер бит сүлбе бит састах. Ван бары ылы елері бит, бары бәлер бит, салгынга Жомбутын бартын көрсен, білік күхіні бұға қайтара хып-пыпыде, түн бұтын тағарды бұд. Бұрылды алғырдаға көміс қатырып тағынан бай әбе манна бес көрін балық бары білдер, оның екіз түхімәққа қаманды күттігіл ақтара көгілен көрдірділер. Манта тақымет едіріңнәк, манна болағына күхіл қарақ бар, хордоң бар, хас итәңірі кейдер, алғырк бар, оның бес арас. Балықтақ көйел бұл. Манттан еті деребіне тәхетті кілметі дәхірге бейгі ұбахар көйел бұл бар. Чоңы өкі көйел. Еті болнағаны бөдерік педисиядар кәмеді хүйжаларынан. Хүйбәхетті меті дерің нәғеді. Ол оны күтті бұл көйел хибә әстәк дейділері де бұлыргылар. Тәңі хәтінгейге бейді тоңыр, тоңырлар. Иккен бір күн тоңырлар жетчілер. Түмікке Сарғыл көлбе қиылағынан тағыста чаран иккіз сайды үхіс месте болулар. Бүкін көк боллоқ көміс қытырық тағынан күнділеті, илі тұтурда қойты қаралақтарға ғы болла. Бары Сергеқ сиен сүргелері күтігілден үчігей тәрәхін асты. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Ника кине беремиети гар пугала кине усер номинацияга аттанна, ону Сергей Бибастын игровой кине ден номинацияга Андрей Зайцев, блокадный дневник Филипп Юрьев китабой, Оксана Карас, доктор Лиза, Андрей Кончаловский, дорогие товарищи, он на бир дойдулахты пэд Дмитрий Давыдов пугала кине текильде. Эдин Сергей Сахасерин кине индустриетин картина табастын режиссерской уля, он на бастын жақтар орола номинациялар испехектери гар хабылынна. Санатабын бұйыл Ника кине беремиеті Оскар статуэткалары ананар күннерін күттеттенге мусустар хүйбәбесейгер болуға. Эрдер Лонг Линс испегер харахар оны тігін дархан әмек елбіттереден үйетнері тақсызыл жүгіта. Учаска соны мүтедінне күніз бірің ачаска эфирге көрсеу қадері.